Чӑвашсен пӗрремӗш киноактриси Татьяна Бурашникова Таня Юн ҫуралнӑранпа кӗҫех 115 ҫул ҫитет. Ку паллӑ пулӑм Чӑваш академи драма театрӗн ӗмӗрхи юбилейӗпе пӗр вӑхӑта килет. Ҫак уявсене халалласа халӗ республикӑра чылай ӗҫ-пуҫ туса ирттереҫҫӗ. Етӗрнесем те Таня Юнӑн ҫавра ҫулне халалласа асӑну каҫне пухӑнчӗҫ. Ӗмӗрсем каялла Сӑр шывӗ хӗрринче тӗпленнӗ халӑх чӑвашсен авалхи юрри-кӗввипе пуян йӑли-йӗркине упраса хӑварма тӑрӑшать, хӑйсен сумлӑ ҫыннисемпе хӗпӗртет. Урапакассинчи Юлия Еремкина та Таня Юнпа пӗр вӑхӑтра пурӑнма пултарнишӗн савӑнать. Вӑл юрланӑ юрӑсене пӗр улӑштармасӑр паянхи ҫамрӑксене парса хӑварас тет. Ку юрӑ вара Таня Юн вӑхӑтӗнчи юрӑран. Эпир вӗсене Сӑрьен халӑх фольклор ушкӑнӗпе, ансамблӗпе пӗрле юрлатпӑр, вӑл юрӑсем манмастпӑр, юрласах тӑратпӑр. Тӗнчипех паллӑ актриса, ҫыравҫӑ, драматург тата куҫаруҫӑ Тани Юн пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа кӑҫал 40 ҫул ҫитрӗ. Палтайри шкул умӗнче ӑна асӑнса митинг иртрӗ. Татьяна Бурашниковӑн пултарулӑх ҫулӗ шӑпах ҫакӑнта пуҫланнӑ. Пухӑннисем асӑну хӑми умне чечексем хучӗҫ. Района чапа кӑларнӑ ентешӗн ятне яланах мухтаса пурӑннине каларӗҫ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн Тани Юнӑн пурнӑҫӗпе ытларах та ытларах ҫын кӑсӑкланнине палӑртрӗҫ. Шкул ачисем айккинчен тӑрса юлмастпӑр. Хамӑр тӑрӑхри паллӑ ҫынсем пирки тӗпчевҫӗсем ирттеретпӗр авӑ. Шкулти уроксенче час-часах аса илетпӗр. Мӗншӗн тесен Таня Юн пирӗн тӑрӑхри Чурпай ялӗнче ҫуралнӑран эпир унпа чӑнах та мухтанатпӑр. Ҫавӑнпа пирӗн тӗпчевҫӗ те мухтанатпӑр Чурпай хӗрӗпе ятлӑ авӑ. Киноактрисӑн тӑван килӗ вара упранса юлман. Кунта Тани Юн пурӑннине пӗлтерекен хӑма тавраш та вырнаҫтарман. Ҫавах та халӑх асӗ хальлӗхе манӑҫман-ха. Эпир Тани Юн вырӑнче пурӑнатпӑр. А ҫурчӗ Тани Юнсен пилӗк стеналлӑ пулнӑ, хӗрлӗ кирпӗчрен тунӑ. Тани Юнӑн ашшӗ паром тытнӑ Курмыш патнелле. Халӑх сӑр урлӑ каҫса ҫӳреме. Вот ҫав халӑха килӗшмен ӗнтӗ. Раскулачить тӑваҫ, ҫуртне туртса илеҫ, пӗтӗм ҫуртне пурне те пӳртне пӑсса Балдаевӑна вӑкӑр ферми туса хураҫ. Эп ку ялтах пурӑнса ӳссе, Анат Кукӑрта пурӑнса, 68-мӗш ҫулта ман мӑшӑр ҫакӑнта урӑх ҫурт ларать. Кунта пурӑнакансемшӗн Татьяна Бурашникова ҫутӑ сӑнар пулса юлнӑ. Лармалли пренисем пулса, строиться тӑван пренисем пур. Ҫанта ларса калаҫса Максим Кошкинскийпа пӗрле килсе ҫӳҫсем шап-шурӑ, шуралса кайнӑ, но чӑвашла. Чӑвашла калаҫ, ҫепӗҫ калаҫать, кулса калаҫать. 90 ҫул каяллах Голливуд шайӗнче ҫӑлтӑр пулма пултарнӑ ентешне асӑнса Етӗрнесем Пӗрҫырланти культура ҫуртӗнче те уяв йӗркелерӗҫ. Залра пухӑннисене вырӑнти Сӑр Ен ушкӑнпа Шупашкартан ҫитнӗ хисеплӗ хӑнасем саламларӗҫ. Чӑвашкино студийӗнче тӑрӑшакансем вара фильмсем кӑтартрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Смирнов.